Maniwala king Dios a malugud, pakalulu nang Jesus yang asahan, alang angga ing makamtan. Aus tamu king Banal a Espiritu, magtiwala king Dios a malugud, pakalulu nang Jesus yang asahan, alang angga ing makamtan. Usan ning kasakitan, tau mibie king kalungkutan, at makasala king pag-asa, tula e paylapan pa. Tulung San Judas Tadeo, ing mabait tula king tau, kasalpantayanan yang kaunlan, libutan ning lungkut at kasakitan, maus tamu king Banal a Espiritu, magtiwala king Dios a malugud, pakalulu nang Jesus yang asahan, alang angga ing makamtan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap at magrasyang abak kekayu ngan pung sabla. Mayap a abak pu, Among. Happy fiesta pu. Happy fiesta mu rin pu. Antimo pung parangal at kapasalamatan tamu king Ginung Dios king kapamilatan ning kasaupan na ning kekatamung patron, ning kekatamung patulunan, i San Judas Tadeo. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu kaniting kayaldawan ning kekatamung kapiestan. Pakamalan kung kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ya in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka. Pupurian da ka, uli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ikang buku ding banal, ikang buku ding Ginu, ikang buku ding kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mirian mung akilala ra ka kapamilatan ning pamanaral da ring nuan mung apostol Simon at Judas Tadeo. Kapamilatan ding karelang panalangin, malugud mu sanang ipagkalub king kekang Santa Iglesia ing alang patnat a panyulung at ing pangarakal da ring taung sasalpantaya keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. E kayu dayuan, o taung ibat aliwang balen. Nune, kabalen da ko ring pinili ning Dios, at kabilang kayu king pamilya na. Mitalakad kayu naman babo rang pundasyun ding apostol at ding propeta. Ing batung pamuntuk, ya i Kristo Jesus mismu. At king kapamilatan na, miyugne-ugne ing dake ning edipisyo at maging templu yang banal. Uli na mu rin ning kekong pangayagum kaya, ikayu man, kambe da ring aliwa, maging metung kong tuknangan ning Dios king kapamilatan ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makiabe tamu pu king koro, king dalit a pakibat. Ing pamalita ra kakablas karing sepu ning yatu. Papasyag ning banuang melaparan ing dangalan ning Dios. Pakilala ning sikluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki na. Alang amanung sasalita ra, nisiwalang dandan mu karela. Makanyan pa man king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Pamamasang ibat king libru nang Judas. Ibat ya iting sulat kang Judas, ing talasuyu nang Jesucristo at kapatad nang Santiago. Miparala ya karing sablang inaus na ning Dios, king mibibie king lugud na ning Dios Ibpa, at king saup nang Jesucristo. Mananu na sanang ing maglapo lunus, kapayapan at lugud, miyabie kekayu. Pakamalan kung kakaluguran, magkapilit kung daptan inggang agyu ku ban makasulat kekayu tungkul king kaligtasan a atyu kekatamu. Kaniting pinandit, panamdaman ku king tune pin kailangan ing sulatanan da kayu, ban pasiknangan ku ing kekayung pamakilaban para king kasalpantayanan a misan mu miyabie karing pinili nang Dios. Uling ating mapilan a e mayap a tau, ding lihim milub king katipunan tamu, a babaligtad da ing turu tungkul king grasya ning kekatamung Dios, ban matuliranan da ing e mayap dang dapat, at tatanggian de i Jesucristo, ing bukud mung Maestro at Ginu tamu. Misulat keta pang minunang panaun ing parusa a dugpa kareting e mayap a tau. Oneng ikayu, kakaluguran ku, tandanan yu ing amanung sinabi ra kekayu ding apostol na ning Ginu tamung Jesucristo king milabas a panaun. Uling sinabi da kekayu, king katataulian a panaun, lunto la ding maninsultu kekayu, a mibibie ketang e mayap dang kapagnasan. Ila deti ring taung panibatan na ning pamikawa-kawani, Ing e mayap a kapagnasan, ya ing mumutus karela, at aliwa ing Espiritu. Oneng ikayu, patibayan yu ing kekayung sarili king banal yung kasalpantayanan. Manalangin kayu king upaya na ning Banal a Espiritu. Manatili kayu king lugud na ning Dios, kabang panayan ye ing Ginu tamung Jesucristo, ban king lunus na, dinan na kayung bie alang angga. Pakit kayung lunus karing ating duda. Iligtas yu la ding aliwa at ilako king api. At karing aliwa, pakit kayung lunus a ating kaingatan. Pikasaman yu pati na ing imalan dang midinatan king e mayap nang nasa ning laman. Ngeni itang makiupayang makasaup kekayu, ban e kayu mitakid, at ayarap na kayu alang kapintasan at ating tula king ligaya na, king bukud mung Dios a Talapagligtas tamu, kapamilatan nang Jesucristo a kekatamung Ginu. Keya ing ligaya, dangalan, upaya at pamanyakup, manibat king minunang panaun at ngeni, at king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Pupurian da ka, O Dios, kikilalanan da ka anting Ginu mi, ing maligayang grupu ring kekang apostol, parangalan da ka. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. King panaun a ita, minukyat ya i Jesus king metung a bunduk ban manalangin. Karin ya menatiling kabukas manalangin. Inyang mayabak na, inaus na la ding alagad na, memili yang 12 kareti at inaus na lang apostol. I Simon a pemalagyuan na namang Pedro, at i Andres a kapatad na, i Santiago at i Juan, i Felipe at i Bartolome, i Mateo at i Tomas, i Santiago anak nang Alfeo at i Simon a ausan dang Patriota, i Judas anak nang Santiago, at i Judas Iscariote, ing migtaksil. Ing mayap a balita ning Ginu. Pasibayu pu, mayap a yabak at happy fiesta kekatamu ngan. Happy fiesta pu. Okay. Atin pung kantang Kapampangan, iting amanuan kung dalit, kanta ya pung pampisamban. Na potang daramdaman ke, anti daku mu naman pung balamung tapik-tapikan o kaya patudturan. Ikayung atyu na king edad, e ke buring gamitan ing amanung ikayung matua na. Nune, ikayung atyu na king edad. Mekad, balu ye pu iting dalit, iting kantang amanuan ku. Kanta yang Kapampangan. Anti ra ku pung pagtumayla potang daramdaman ke iting kanta. A very beautiful Kapampangan church song. Aliwa mu pu kasi ing sunis na o ing melodya na niting kanta, ing malagu, ing masanting. Agyang ding mismung lyrics na, ing amanu na niting kanta, atnu king pangalagu. Matagkil ka kapilubluban, ikang makiramdam o magkanta kaniting dalit. Ngana pu, "Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu't lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu. Salamat pu." Ngana pu ning melodya na, "Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu." Kasanting a kanta. Kalagung kanta. Pwede ya pung gamitan iti potang patudturan me ing metung a bingut. Pwede yang gamitan iting dalit potang patudturan me, pagtumayla me ing metung a anak ing bingut. Kapag ka hinehele mo ang isang bata, habang pinapatulog mo siya, pwede mong gamitin itong kanta. Makabaldugan ya pu ing mensahe na niting kanta. Neng kayi pu aku isipan ku, makananu ne kayang gewa ning kompositor iting masanting a dalit, iting masanting a kanta? Neng kayi migugunam ku, makananu ne agawa iti, atne king kasanting, atne king kalagu. Pasalamat ya king Ginu, uli ning lugud na kaya. Dimdam ye ing kanta. Ing lyrics na, pasalamat ya king Ginu ing kompositor, uli ning lingap na king bie na. Pasalamat ya king Ginu, iting ginawa king dalit, uli ning pakamal na kaya. Pasalamat ya king Apung Ginu, uli ning pamaningat na king bie na. Aliwa mu pu ita, apansinan yu pu, kaniting kanta, atne ku rugu king kagalang itang taung pasalamat king Apung Ginu. Magalang ya, bakit? Uli ning mitmu yang kalam, mitmu yang grasya ing pusu na. Ngana pu kasi ning kanta, "Salamat pu, salamat pu." Papapu ya pu. Mangutang na ku mu pu kekayu. Ita mu pung e gana-ganang parokyano nang San Judas Tadeo, keni king Saint Jude. Obat mu atyu ko ngan ngeni at sisimba? Bakit? Obat mu mekibat kayu king panagkat na ning Ginu, kaniting banal a kapagmasusyan tamu, kaniting kafiesta na ning patulunan tamu, San Judas Tadeo? Among kasi pu, panata ku pu, debosyun ku pu, banwa-banwa iti. Tutu. Among kasi pu, ing pilubluban ku ngeni, ing pusu ku ngeni, pupurian ne, parangalan ke ing Apung Ginu king kapamilatan na niting patulunan tamu. Among, gusto ko po kasing makiisa sa biyaya, sa mga biyaya at pagpapalang ibinubuhos sa atin ng Diyos sa pamamagitan ni San Judas Tadeo. Dagdagan taya pa pu, ne pu? Paniwalan ku atyu ko ngan ngeni keti, sisimba kayu, uling pasalamat kayu king Apung Ginu, karing grasyang pagkalub na, pigkalub na, karing pamibie-bie yu, king saup nang San Judas Tadeo. Amen? Sabi ra pu, sabi ra pu, maging ganap kanu ing grasyang tinggap nung biasa kang pasalamat. Tutu ita. Maging ganap ing grasyang tinggap nung biasa kang pasalamat. Paganaka mu pu ing taung banal, mapasalamat ya karing tatanggapan nang kalam king bie na. Ing taung banal, mapasalamat ya karing tatanggapan nang kalam king bie na. Therefore, our attitude must always be gratitude. Biasang pasalamat at parating pasalamat. E mu kabud pasalamat, nune alang patna, parati, palaging pasalamat. Mapasalamat, ne pu, agyang masakit rugu ing dadalanan king bie neng kai. Pasalamat, mapasalamat, agyang dakal a problemang dadalanan king bie. Pasalamat, agyang mangasakitan. Sana pu ing pusu tamu, ing palubluban tamu, mitmu ya pa ring kapasalamatan king Apung Ginu. Paganaka, ngaku pin kekayu, ing banal a tau, biasa yang pasalamat king Apung Ginu. Metung pung apansinan ku keni king Saint Jude, kilub na ning limang bulan ku anting kekayung kura paroko, yapin pu itang buklud, itang pamisan metung yu anting parokyano. Basta't kang Apung Saint Jude, malalam ing kekayung buklud. Potang sinabi mung kang Apung Saint Jude, king pisamban, agad-agad kekayu. Apansinan ku ita. Ita bang king kasumangid na ning pamiyayaliwa, king kasumangid na ning estadu at pegaralan king bie, ing lalam ning kekayung kasalpantayanan anting anak nang Judas, Apung San Judas Tadeo, atyu ya king kapamilatan na papunta king Apung Ginu. Atyu ya pu, mabie ya pu, mayayakit kaniti ing kametungan yu. Inya salamat pin naman king Apung Ginu. Uling king pauli na niting patulunan tamu, akakit taya pung kikimut ing Apung Ginu king pauli nang San Judas Tadeo. So, be grateful enough to say thank you to the Lord through our patron saint, Saint Jude. Ngayong kanyang kapistahan, marapat lang na ang Diyos ay ating pasalamatan. Atin pung metung a talasulat, ing lagyu na pu Maurice West. I Maurice West pu, atin ya pung sinulat na pota palang tumua ka, ikang tau, pota pala kanung miras na ka ketang edad, kaybat king isip mu, tang okay na ngan ing sabla, kontentu na ka king bie mu, metung mu pala ing sambitla na ning asbuk mu, ning dila mu. Ngana pung Maurice West, pota palang tinua ka, kaybat okay na ngan keka ing gana-gana, kontentu na ka king bie mu, malati man o maragul man ing grasyang tatanggapan mu, ing sabian mu mu pala alang aliwa nune ing amanung salamat pu. Salamat, ngana. Salamat. Ing biasang pasalamat pu, pasalamat pu, maulaga yang panugali tamu anting tau. Ne pu? Ing kapasalamatan, mangabaldugan yang kabanalan. Uling ing penibatan ning sablang grasya, ing panibatan na ning sablang kalam, ibat ngan kaya. Inya sana pu parati tamung sasabian ing amanung salamat king Apung Ginu. Karing sablang dadalanan tamu king bie, ne pu? Karing sablang dadalanan tamu, sana king kekatamung pamibie-bie, malungkut man, masaya man, mesambut man, menyambut man, miparangalan man, mipakarine man, sana pu akakit tayang gagalo ing Apung Ginu king bie tamu, king kapamilatan na ning lalam ning kasalpantayanan tamu, at saup nang San Judas Tadeo. Sana pu karing miyayaliwa tamung karanasan, mas maging matibe tamu. At mas maging matatag ta pu sana, at maging malawak ta pu sana pamisip anting parokyano nang San Judas. In short, Sana pu, we become mature, ngana pin. King katataulian pin naman pu, metung ya mu pu ing sambitla na ning tau. Nanu ne pu kasi? Iti ya pin ing amanung salamat. Inya kaniting kapiesta na ning kekatamung patulunan, ing kekatamu sanang purian at pasalamatan, alang aliwa, nune iya mu. Inya nga tamu ngan, sumabi kaya, salamat Ginu, salamat. Salamat king lugud mu't lingap, salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Salamat, o San Judas Tadeo, king saup mu kekaming anak mu. Talakad ka ngan pu. O Dios, nung burian mu aligtas mu kami at ing mabilug a yatu, agyang ikang dili at king mabilug at king metung mung penandit. Dapot lelangan mu keng malaya, nasa mung makirake kami king kekang misyun at dangalan miligtas king ketawan. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung makibat, Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Ulitan ye pu. Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Para karing pari at relihiyoso, makapagtiaga la sana king karelang bokasyun, lalung-lalu na busal ding dakal a temptasyun at keyalan siglang espiritual, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Para karing sablang inaus nang Kristo, e ra sa sasakwil, nune bagkus, pakibatan da king metung a mayumung opu, kaybat ning matampang pamanyuri, at ding pengari ra magsaya la sanang kayabe ra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Para kekata ngan, parati ta sanang manatiling tapat karing turu ring apostol, a atyu karing kasulatan, at karing sulat ding papa at ding obispo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ring pamisa. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, inyang inaus mu la ring kekang apostol, menatili kang kabukas manalangin. Inya tuturu mu kekami ing tutuparan mu ing kaburian na ning kekang Ibpa. Atularan mi sana ing kekang alimbawa, kapamilatan ning pamamintu mi karing kekang apostol at ding karelang kayalili. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Puri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ining alak, kayang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing alak, kayang mi keka, tinape kung aming gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Talakad ta pu. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, balang banua gaganakan mi ing ligaya ring kekang nuan a apostol Simon at Judas Tadeo. Tanggapan mu reting kekeng ain at isadya mu ke sanang magmasusi kareting banal a misteryu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gawan mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu me, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka at binie ne ing kalis kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, i Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino, kekaming obispo, ding sablang pari, lalu-lalu na i Among Norman a kekaming kura paroko, at ding sablang anak mu a tinipun mu ngeni arapan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung malugud at malingap a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume tanang makisulu king bie da ning Ginu. Lagi ku pupurian da ka, pasalamatan da ka keka bana ning bie ku at manalangin ku keka. Alang ning banua, alang na ning Dios, makayapak na king yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume tanang makisulu king bie na ning Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king Espiritu mu manalangin kami ing sakramentung tinggap mi ngeni, papanatilian na ke sana king malugud mung pamaningat kabang parangalan mi la ri San Simon at San Judas Tadeo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Announcement pu. Deng pung kekatamung susunud a misa, ngeni pung abak alas 9:30, to be officiated by our former parish priest, Reverend Father Deogracias Kergalang. Antimurin pu, potang gatpanapun, 6:30 in the evening, to be officiated by Most Reverend Teodoro Bacani. Dakal pung salamat. Bayu pu ing pamupu sa bendisyun, pasalamatan tala mu pu reting kapatad a pari a mekisanmetung kaniting kekatamung banal a kapagmasusyan king kapiesta ning kekatamung patulunan. Mumuna pu, pasalamatan taya i Apung Eloy Montoya, ne pu. At ini pung pari keni namang kaili ku, e ne pu aliwa kanaku. Aku pu ing memalit kaya king Bulakus Masantul kaybat na at meging parish administrator ya keni king Saint Jude Thaddeus, assistant parish priest keni king Saint Jude Thaddeus Parish, inyang banuang agpang kaya nandin pu, 2009 hanggang 2010. Sabi na pu, more or less, mga maigit ya yatang pabanua. Almost 2 years ya. Keni king kekatamung parokya, i Among Ryan Sumang. Dakal pung salamat kekayu, Among, king pamakisanmetung kaniting kekaming kapiestan. Talakad ko ngan pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.